Babuyile oololiwe kumzila wasePienaarspoort, kodwa abathengisi koololiwe bayavutha ngumsindo. Sebethengise kwabaloliwe ukuxhasa iintsapho zabo iminyaka ngeminyaka. Abalawuli bearhente yezothutho abatshayi ngalo nqawa. They don't want to negotiate with us, so we want to sell inside the train. Abasomashishini bathwaqwa kukubiwa kweentambo zombane kumzila kaloliwe, walandela ugilikanqoka gawule geca icorona ngokungakwanelanga. Ngoku sisigqibo searhente yezothutho kololiwe. I'm very happy too much when I see this metro rail come back. Abathengisi bavunyelwa ukuthengisa kwiindawo ezithile zesikhululo sikajujuju. At the moment, it is not allowed on the train. Okay, and that is because of the issue around safety on the train, as well as the issue of cleanliness and sustaining the trains going forward. I'm not aware that they've been banned and all of that. I need to check in terms of, like you raised with me, I'm not aware that they are not allowed, even if they have to pay for themselves to get inside the train and sell. IPrasa ithembise ngokunika ingqwalasela lomba wokujongana neemfuno zabathengisi. Kojujuju maqegwamda kuzo ndikhaphe wena jobela.